Hello guys, welcome to my YouTube channel. Jotono nopung kaham. Kisa laur bagono family anama bai laborok script kisa thunani hinai thumjai balok tongkhani. Anama ba saisung hingga bagono logiri nan phakya ke babu saigalani thango. Inama logi kisa thangai laborok thumji hinai I engoke anama bo ব্যক্তি jak badak laur thumnai hingga amu thumnai. Logi norok naitongdi nongnang pulen sing pa jero phunugani labor thumaro. Penasuk to phunugi mangala khan kisa phunugan naitongdi tunaro. Gai penang tini kisa sarigong ke sinyama melarok tongo. Melarok nanya hinai tongo norok naitong nonang phunugan. Norok naitongdi aron torong pulen sing pa jero nongna angtai melar thamaro phunugane tabuk labor kisra kisa thungana. Phumui pai saringni pasta ki soita herok ang nila thangnai hinai tongo. Haipino anama bo thangnai hinai tongo haipino sinongni basi songrok kaki songrok jiti song jotongno thangnai hinai tonglayo sung tini melao thangnai hinai tongo hingke nongnang a mela thamorok phunugano norok naitongdi pulen paithukjora tei ani channel no je subscribe khaya like khaya borok kisa subscribe khaidi like rok khaidi comment rok khaidi jajake hingke do comment rok khaidi saimang piro comment khai sadi norok tei subscribe rok like rok khanya ta pokdi asungno bai jorok ani blog no se kari naitongdi ang tini mela thamrok phunugan norok naitongdi pulen paithukjora ko anama hingke tabo thumui tongo love script ko tak ju thondora chiko khonchi dira chiko tak thumui tongo boyang rogo no thunjanai kubuma tongo rogo jotong kubuma jona engo khodo buni bodong deksini bodong de ko anama thumui tongo ang mo thunai jabuk norok naitongdi pulen paithukjora bolong no se kari ko norok naitongdi jabuk ang love script thunai abo ang thunai angkhe ko enga ama thumui tongo adi ko tabuk ang thunai ko naitongdi norok yang thumui tongo jeng tabuk sa phajoro phaipono kisa leran haima tongo ma thungtongmani bagui bala dara odek thumui kala haga ge sing tabuk tei odek thumui tong ama bai ko phunugi manglak yo sot phunugan nongna tobo norok ani bolongno naitongdi skip ta khaidi skip khaiwi nyai mangkhe do sawo ko sing tabuk thumbai kya no thangsinai chol ni ko sing tabuk thumbai kya no thangsinai iko amakhe sengsagang thangjai ko yak rok lilang siko iko tawag no thangsinai iko ang tunyai ajeng di norok khulok jang no ko khulok jak ko sing tabuk kheno sakya ko ama hingke khlai tung sugai ko yak rok suyo ko khai ko khai siko ko lagai gani rok bo sujana tongo tabo puri rok sugana geng suka makhano tirok kang suka tirok sumanai tirok nungje ko sabai ro sikto tabo birok sunai tongo ang thrigo hanya te channel ro ma nai bye bye. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ang thang mela thangnai tongo norok naitongdi pulen paithukjora tapsingo tini mela bo tongo tei bugara bo tongo ni khanawo sing tabuk thangnai ne piji ko anwajen bai nai sing tabuk tata bye bye nyar pulen paithukjora blog naitongdi se kari
Jadi aku kalau saya kerja di sini Hai. Ini mau ra này là này bên hết cũng còn lại nhé nhà rồi nát chừng phía bên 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 đó nào luôn đấy xin ba bagi nasi tuh aku sudah kalau tahu ini pakai orang asing kamu kita jagung go jadi asal orang lain nó là bộ tắc lấy này thì em có nói thành này thì đó Bro.